สวัสดีค่ะ Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ 2 nyi, 21 nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi maˇ g'a tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai tuˬ ve โปรแกรม awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ g'a hto a laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ tawˆ la leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ lawˬ k'o dawˇ law ve awˬ hk'aw lo lawˬ na taˍ ve tehꞈ, lawˬ na chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ lawˬ k'o ca maˇ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ ca ve kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, shaˉ hpeuꞈ law k'o, hiˉ naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ, teˇ nyi law hk'e cawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, gaˬ la tuˬ ve 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh teˇ geh hk'awꞈ lonˉ caˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2024 hk'awꞈ, 1 ha pa January ha pa 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ, awˬ te lehˬ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo yehˇ leh le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ laiˉ mvuhˇmiˬ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ caˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ caˇ ve chi lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, le Laˇ hu hk'awꞈ hpehꞈ ve, Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Laˇ hu teˇ g'aˇ le le yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ gu laˇ paˇ laˇ ve naˉ le maˇ maw maw law k'o, liꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kanˉ hk'aˇ g'a jeˬ daꞈ leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a tawˆ la tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui law k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ law na ve k'oˆ laˇ ve le, mehˍ sehˉ cuˬ hpaw k'oˆ ve mehˍ awˬ tehˬ yoˬ laˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ le, yaꞈ nyi mehˍ sehˉ cuˬ hpaw ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ taˍ hpaw a ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ chaw tawˆ chaw loꞈ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ gaˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ haˉ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ heꞈ ceˇ. K'ai leh g'a k'awꞈ la ve naˉ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hpaw ve ceˇ le. Yehˬ miˉ liꞈ maꞈ te ve naˉ, hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ lawn k'o 6 naˍ riˍ hkawehˇ law k'o kaꞈ k'awꞈ hoˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ sehˉ chaw paˇ oˇ paˇ awˬ le, taˍ cheˬ le paˇ awˬ k'ai ve maˇ k'o, taˍ cheˬ le paˇ awˬ ve mehˍ sehˉ awˬ ci huˉ la ve law k'o kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ gaˬ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ chi teˇ maˬ lehˬ awˬ tehˬ ve sa taˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ maꞈ te ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ law k'o le liꞈ maꞈ te hpfuhˇ 30 baꞈ ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˇ a ve law k'o le, ATK อนามัย maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ taˍ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ g'a yuˬ loꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ awˬ law k'o le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve liꞈ maꞈ maˍ piˇ a leh liꞈ maꞈ te leh le, mehˍ sehˉ awˬ te leh nuˇ awˬ taˍ cheˬ le paˇ awˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. K'ai k'awꞈ ve ceh tiˉ a hkawnˍ piˇ a heꞈ ve ceˇ le, haˉ ve a hkawnˍ maˇ piˇ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ maˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ma te yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ ve le, hk'aˬ hk'e ve le, a ma hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ message hk'awꞈ te loꞈ la leh na laˇ maˇ jaˇ. Chaw to chaw hk'awꞈ ve law k'o le hk'awꞈ maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, คลิปวิดีโอ ehˉ le chi suhˉ e chi ve htaꞈ te leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e hto laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ ve kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ video chi teˇ maˬ g'a kaˇ ve law k'o le zuhꞈ meh k'aˇ meh haˉ leh dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.